Diyos maray na hapon po, sindugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa Oratio Imperata, pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran ken sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugari, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubok, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, yun po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Atasha Faye B. Canaya. For birthday offered by Michelle M. Malvar and family. Thanksgiving also offered by Arlene Morano and Bueno and mga Liag family. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod. To pass the Civil Engineering Licensure Exam offered by Divine Gregory Oliva. Special intention by Michelle M. Malvar and family. To pass the exam of OIC Navigational Watchkeeping on December 12, 2025, offered by John Oliver V. Ramos. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Jose, offered by Mrs. Norma Clemente and family. Para kay Oscar Abrahan, offered by Imperial and D. family. Para sa kalag ni Estelito Sr., offered by Espartines family. Para sa kalag ni Winifredo, offered by Arlene Morano, asin para sa kalag ni Salvacion, offered by Bueno and mga Liag family. Ngunyan, iyo po ang ikaduwang Domingo kan Adviento, asin ang World Day for People with Disabilities and National AIDS Sunday. Matindog na po ang gabos asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Magumaw mga banwa, buksan ang mga pintuan, magawid sa kaumahan. Buksan ang mga pintuan, magawid sa kaumahan. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa ito. Asin sa imong espiritu. Ikaduwang Domingo, kan panahon ni Adviento, dangugunta po sa tahaw kan mga kariribukan, sa tahaw kan mga kasibutan, ang pangapudan asin imbitasyon ni Juan Bautista sa lambang saro sa tuya. Anda manindo, andalanin kagurangnan, tanosa, an sa iyang aagihan. So magsulsul, tahranina, an kahadean,
nin Diyos. Andamon niya to an sa tuyang mga puso, an sa tuyang mga buhay, sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Kaya tanganing kita, na uya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya pong rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisad ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuli, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuling sala ko, kaya nangangadsi ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to a Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan, asin maherakon, ang mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, dailugod maulang nin anuman na mga kinabano na gibo. Alagad, ang pakasabot nin langit non na kadunongan, maghimo sa mo na maging katuod niya. Siya, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. An enot na babasahon, nagtataram sa to manungod sa panuga kan Diyos. Hali sa kapag-arakian ni Hese, madatong ang sarong hade na masuripot asin pano nin katoninongan. An hadeng ini iyo si Jesus, na magtatao nin pagkasararo asin pagkamuot sa katawuhan. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. May maluwas na sarong supang na pungo ni Hese, asin sarong sanga, an matalubo hali sa iyang mga gamot. An espiritu ning kagurangnan, mauntok sa iya. An espiritu ning kadunongan, sa kapakasabot. An espiritu nin hatol sa kakusog. An espiritu nin pagkaaram, asin ning pagkatakot sa kagurangnan. An pagkaigwa ning pagkatakot sa kagurangnan, iyo an sa iyang kaugmahan. Dai siya maghuhukom susog sa nahihiling, una dadangog niya. Kundi sa katanusan, huhukuman niya ang dukha. Asin hahatulan niya ang mga mahuyo kang kinaban, na mayo nin pinapalain. Sa iyang pagbuot, ang mga tawo papadusahan, asin ang mga maraot magagadan. Paghahadian niya ang sa iyang banwaan na may katanosan sa kakaimbudan. Ang lobo mag-ierok sa kaibahan kan kordero. Ang ugbon na kanding mahigda kaiba ang leopardo. Ang mga ugbon kan baka sa kaliyon mag-iibahan. Asin sarong sadit na aki, an mag-aataman sa inda. An baka sa kaan oso, sabay na magkakakan. Asin an sa indang mga ugbon, magkataed na maghihigda. Siring sa toro, an leon,
makakan ning dagami. An sadit na aki, dai maaano, maski siya magkawat, harani sa lungib kan mga makamandag na halas. Mayo nin anuman na maraot na mangyayari sa sainda sa Sion. Sa banal na bulod nin Diyos, huli taan kinaban, magiging pano kan pakaaram ning kagurangnan. Siring na ang kadagatan, pano ning katubigan. Sa aldaw na iyan, ang gamot ni Hese, matindog bilang sarong tanda para sa mga banwaan. Hahanapon siya nin mga nasyon, asin magiging mamuraway an sa iyang erokan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mamumurak sa iyang mga aldaw an kasuriputan, asin an madagyang katoninongan, sagkod sulnop na an bulan. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuripotan, asin madagyang katuninongan sa gudsulnup na ang bulan. O Diyos, itao mo sa hade an sa imong hostisya. Itao mo sa iya an sa imong katanosan. Hukuman niya lugod sa katanosan an sa imong banwaan. Asin sa hostisya an sa imong mga dukha. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuripotan, asin an madagyang katuninongan sa gudsulnup na ang bulan. Magburak lugod ang katanosan sa iyang kapanahonan, asin magsupay lugod ang katuninongan. Sagkod na nagliliwanag ang bulan, maghadi lugod siya puon sa dagat, sagkod sa dagat. Puon sa Euphrates, sagkod sa mga puro kandaga. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuripotan, asin an madagyang katuninongan sa gudsulnup na ang bulan. Hulita iliniligtas niya ang dukha na nagaagrangay sa iya. Ang nangangaipo, asin an mayo nin minatabang. Nahihirakan niya ang maluya, asin an dukha. Sa iyang iliniligtas ang buhay kan mga nangangaipo. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuripotan, asin an madagyang katuninongan sa gudsulnup na ang bulan. An sa iyang ngaran, magdanay lugod sagkod lamang. An sa iyang kabantugan, magpadago siring sa aldaw. An mga tawo, bendisyonan lugod huli sa iya. Apodon lugod siyang paladan kan mga nasyon. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuripotan, asin an madagyang katuninongan sa gudsulnup na ang bulan. Sa ikaduwang babasahon, pinapagirumdum kita ni San Pablo na magkaigwa kita nin paglaom. Sinasadol niya kita na mabuhay sa katuninongan, asin akoon ang labang saro, siring kan ginibo ni Jesus. Sa paagi kaini, sarabay kitang makapag-omaw, asin makapamuraway sa kagurangnan. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang gabos na mga nasa kasuratan, isinurat nga ning tukdoan kitang magkaigwanin paglaom sa paagi nin pakatagal sa kakarangahan na itinatao sa to kan mga kasuratan. Papangyarihon man lugod nin Diyos na iyo ang nagtataon nin pakatagal asin karangahan na mamuhay kamong nagkakauruyon sa pagsunod kan paarog ni Kristo Jesus. Tanganing kamo gabos sa rabay na mag-omaw sa Dios, asin Ama ni Hesus Kristo na sa tong kagurangnan. Siring na kamo inako ni Kristo, siring man ang gibuhon nindo sa lambang saro para sa kamurawayan ng Dios. Hulita sinasabihan ko kamo na si Kristo naging sarong surugoon kan mga Hudiyo, tanganing ipahiling na maimbod ang Diyos sa pag-utob kan panugang itinao niya sa mga ginikanan ninda. Asintanganing umawon man kan mga pagano ang Diyos, huli kan sa iyang pagkamaheherakon. Siring sa nasusurat, kaya uumawon ta ka sa tahaw kan mga pagano, mag-aawit ako sa imo nin mga kaumawan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo, Kamurawayan sa imo kagurangnan. kan panahon na iyan, nag-abot si Juan Bautista asin nagpuon paghulit duman sa kalantadan nin Judea. Magbakli na kamo, ang sabi niya. Ulita uya na ang kahadean nin langit. Si Juan, ang sinasabi ni Propeta Isaías kanini magtaram, igwang nagkukurahaw sa kalangtadan, andamaan dalan para sa kagurangnan tano sa andalan na sa iyang lalakawan. Ang gubing ni Juan gibo sa mga buhok ning kamelyo, may hagkos siyang anit, ang kakanon niya duron asin dugos. Nagduruman sa iya ang mga taga-Jerusalem, mga taga-Hudiya, sagkod ang mga nag-eerok sa mag-ibong nasalog nin Jordan. Itinuga nindaan sa indang mga kasalandangan binunyagan sinda ni Juan, duman sa salog nin Jordan. Kan mahiling ni Juan, na dakol na Fariseo asin Saduseo, ang nag-aabot tanganing magpabunyag, sinabihan niya sinda, mga rimuranon, sisaya nagsabi sa Indo na makakadulag kamo sa maabot na padusa ni Diyos. Ipahiling nindo ang gibo na kamo nagbakli na. Day kamo maghuna na makakaligtas kamo sa padusa, ulita ama nindo si Abraham, sinasabihan ko kamo na sa mga gapong ini ang Diyos makakagibon in mga aki para kay Abraham. Dawa mo niyan, andam na ang patok sa pagputol, kan gamot, kan mga kahoy. Ang lambang kahoy na dai nagtataonin marhay na bunga, papaludon sa kaisusugba sa kalayo. Binubunyagan ko kamo sa tubig sa pagpahiling na kamo nagbakli na. Alagad ang maabot sunod sako, mabunyag sa Indo sa Espiritu Santo asin sa kalayo. Mas mapangyari siya kaysa sako, asin day ako maninigong magbitbit kan sa iyang sandalyas. May dara siyang saligsigan, nganing saligsigon ang gabos na inani. Ang paroy, titipunon niya sa iyang harong-harong, alagad ang ata, susuloon niya sa kalayong dai na sisigbo. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Second Sunday of Advent. Aranina ang Pasko, 17 or 18 days to go, Christmas na. Kaya sa palibuta, kadakol na kitang ribok na nadadangog, kadakol na mga kasibutan in tawo. Ansaro kayan, so mga Christmas party, Christmas gathering, Christmas reunions, di ba? Siribot-sibot kita. Pisar kayan, magdyan ka sa mall, grabe ang pila, lalo na kang may sarong mall na nag-promo ki hakot, something. Yan. Paano sumol. Sa parking pa sana, makikiagawan ka na. Diba? So, dakulo na ribok sa tahaw niya to. Perang aldaw na, mauran-uran, nagdadalugdog, perming may nagaaging ambulansya, perming may fire truck, dagdagan pa kan corruption issue, na dahil pa natatapos ang investigasyon, kadakol ang naghahagad nin transparency and accountability. O ngunyan, sa tahaw po kay ni Gabos, ngunyan na second Sunday of Advent, hinahagad sa tuya na dangugunta ang kinurahaw ni Juan Bautista. Nasabi sa deskripsyon ni Propeta Isaías, saro siyang boses na nagkukurahaw sa kadlagan. Prepare the way of the Lord. Make straight His paths. Andamanindo, andalan kan kakurangnan, tanusa an sa iyang aagihan, pasiring sa imong buhay, asin sa imong puso. More than any material or physical preparation that we should make is the preparation of our lives, preparation of our hearts as we welcome our Savior this Christmas. Kaya sa Ebanghelyo ta, saro kan paagi tanganing maandam an sa iyang dalan, hinahagad niya sa tuya
na magsulsol, magbago kan sa tuyang mga buhay, taharanina ang kahadean ng Diyos. As described in the Gospel, si Juan mayong purporma, the sense of fashion. Yan. Kung unya na panahon, garidaita siya tutubudan nga ta, o ansa iya da ang bado, ang clothing niya, barahibo nin kamelyo, anit nin kamelyo. Ansa iyang sinturon, saro manaanit. Asin, sabi ka iyan, antig kakakanya, ano ito sa Bicol translation? Ang kinakakanya, duron, asin dugos, wild honey. Ano ang duron? Itong, so nagkakamang baga. Anong apod kayo ni Samuya sa 1st District? Kalibubog. So gari ang itsura ipis. Yan. Yan ang pinagkakakanya. Pero aram po nindo, ang sa iyang mensahe, straight to the heart. Sabi niya sa mga tao kay itong panahon, asin parehas na mga tataramon na gusto niyang sabihon sa tuungon niya, magbago na kamo. Sabihin daw yan sa kataning mo. Ma-Christmas na, magbago ka na. So iyan ang enot na punto nin paghurup-hurup na gusto ko pong i-share sa indo. Sinasabi sa tuya po ngunyan mga tugang na ang pagbabago mangyayari kung hahalion niya to ining mga excuses na tigigibota sa satuya pong buhay. Change starts when we stop making excuses. Makakabago kita kung hahalion tayo ng mga palusot na tigigibot ako minsan sa satuya pong buhay. Si Juan Bautista, ang pangapudan niya sa tuya, pagbago or pagsulsol kan sa tong mga kasalan. Bako ining inaapod na blame shifting. When we speak about blame shifting, itong tipong mga tao na day nag-aako kan sa indang sadiring sala. Ibaga, minsan arog po kita kaiyan, itong perming may binabasol na ibang tao. Asin itong perming may rason kung ata day siya mabago. Kaya makakadangog ka sa opisina, sa place of work, sa trabaho, nin mga tawong nagsasabi, bako man ngaya ako ang may problema, sinda ngaya, tadipisilon pakiibahan. O minsan, iarog ngaya ako kaini, iyon na ini ang ugali ko. Dahil naman ini mabago. Worst, kung bibasol pa sumagurang niya, arog kaya ngaya ako kaini pinadakula kan magurang ko. Hirakman, karadana sumagurang, dinamay pa sa maraot niyang ugali. O minsan, may nagsasabi na arog ako kaini, tang ibang tao nga ni, arog man kaini. In fact, when we commit sin, we always make this as a justification. Anyway, everybody is doing it, so I might as well do it also. Di gigibo man ngaya kan iba, di gibuhon ko man, di ba? Pero ano ang tigsasabi po ngunyan asin pagirumdum ni Juan Bautista sa satuya? Dahil niya po tigsasabi na mabago lang kita kung may time. Mabago lang kita kung marahay na ang satuyang kamugtakan. Mabago lang kita dahil tamapas ko na. Ang sabi niya po, magbago, magsulsol, ngunyana. Repent now. As in, now na. Bako sa aga, bako sa masunod na bulan. Kaya ang simple and direct message kan sa tuya pong gospel, magsulsol, puunanan pagbabagong ini sa satuyang sadiri, asin punduhan tanaan pagparabasol, asin pagparatukdo sa ibang tao. So gusto ko bagibo nin mga practical recommendations sa aspetong ini. Asin sa puntong ini. Number 1,
Ngunyan daw na panahon in Adviento, try to remove some vices. Magtanggal ng mga bisyo. Ano ang mga bisyong ini? Sa mga lalaki daan bisyo, ABS. Ang mga babayi, ang bisyo, CBN. Ano ang ABS? Alak, babae, sugal. Ang CBN para sa mga babayi, chismosa, bungangera, nager. Yan. Arin duman ang gusto mong tanggalon. O halion itong ugali na igwa kita na nakakakulog sa kapwa. O ang pagiging maldita, pagiging utikon, ano pa, paralibak, paramuda, na nakakakulog sa satuyang kapwa. These are attitudes that we should try to avoid as we prepare our hearts and lives for the coming of our Lord sa satuya pong buhay. Ang sunod, magayon man po gayon na may mga relasyon kitang nawara. Nahaloy na. Hindi ita naaayos. Relasyon sa magulang, relasyon sa agom, relasyon sa tugang, relasyon sa barkada. O ngunyan daw na mga Christmas, i-message mo man lamang, kumusta ka na? Buhay ka pa? Kumusta ka na? Pasensya na. At least with that, we try to prepare ourselves. Paglaog kad sa tuyang kagurangnan sa satuyang buhay, ta kung maabutan niya ang satuyang mga puso na panunin puot, dagit, panunin pride, pagiging makasadiri, gariman sa nagiraray mamumundagan sa tong kagurangnan bako sa marahay na lugar, kundi mamumundag iraray siya sa sarong maati, asin magulong bahugan. So, iyan ang mga bagayon po siguro niya itong gibuhon. Ikadua, sa last part kang gospel, when John the Baptist was trying to confront the Pharisees and the Sadducees, he was telling them to bear or produce good fruit. Ta ini daang mga bungang ini ang ebidensya na sinda totoong nagsusulsol. That they are really trying to change. Ta sabi ni Juan Bautista, bako sa nang tigahagad kan Diyos bunga or mga promises na igwa kita, kundi sutotoo asin aktual na bunga na nasisilag sa satuya pong buhay. Sabi niya, pag ang sarong kahoy dahil namumunga, ang kahoy na yan dapat paludon, asin dapat isugba sa kalayo. Hindi sapat itong puros ka lang, I will try. I will try to change. Tang Adviento, bako po ini beauty contest na perming rehearsal sana. Kaipuhan po nin actual performance. So, aputa daw ang sa imong katain. Ano na ang sa imong naging bunga? Anong mga balaog na inako mo? Pribilehiyo na inako mo hali sa mahal na Diyos? Asin ano ang naging bunga kaini sa imong buhay? Kitang mga Pinoy, pag Christmas, ang lamesa tapano nin manlain-lain na prutas. Manlain-lain na bunga, mansanas, peras, ano pa, grapes, mangga. Pero I think ang tigi-expect ning kagurangnan na mahilig na bunga sa satuya, iyo po ining bunga enot nin pasensya. Nagsimbangani, paglaog sa mall, nakiiwal sa parking. Nagsimbangani, nagpila sa groceries, nagpara taram nin malain. So bunga nin pasensya. Ang saro kaiyan. Iyan ang inahagad po sa satuya kan satuyang kagurangnan. Asin bunga nin karahayan. Naubos na ugaring. But we are planning to add some beneficiaries this coming days. Tig-launch ta po ining Angel Tree program na inig last Thursday. Ngunyan Sunday pa sana. Naubos na su mga wish list. And I'm happy
na pirapasa ng aldaw. 100 beneficiaries po ito. Kadakol so nagsirimba na nagkuha dyan. Ano po ang purpose kaini? We have identified itong mga aki, lalong-lalo na this year, so mga aki na members kay itong PWD, persons with disabilities, na sindaan maging beneficiary ngunyan. Irinilaag ninda dyan sa wishlist ninda. And this coming days, we will again be printing itong mga tags na yaon containing their wish list. O tanganing makapagpartisipar kita sa rin paagi na pwede niya to pong gibuhon na gibo din karahayan ngunya na Pasko. Asin prutas o bunga nin honesty sa trabaho man o sa negosyo. So kaya, ang gusto kong gibuhon na rekomendasyon na suggestion, tanganing mapatutuuhan tayo ni, this week, try to make or do a concrete act of charity. Bisitahon halimbawa sa mga naghihelang, halimbawa pagtabang sa mga nangangaipo, asin pagpartisipar sa mga aktibidad na kung saan pwede kitang makatabang sa satuyang kapwa. And saro kan mga magayunon na gibuhunta, maging bunga kaining Adviento, siguro let us avail of the sacrament of confession. This coming Friday, sa December 12, digdi po sa parokya, minaimbitar kami, not only the liturgical servers or ministers, kundi bilog na komunidad para sa sarong parish Advent recollection. And along with that, we will also have the community penitential rite. While the Advent recollection is ongoing, we will have priests who will make themselves available for confession dyan po sa likod. So igrab ta po yan na chance, tanganing kita makapagkumpisal, makapaglinig kan sa tuyang buhay, asin kan sa tuyang mga puso. And saro pang suggestion siguro, iwasan ta na maging anong apod kaining sarcastic in our dealings. Minsan kaya baga, tigreet ka na nga ning good morning, ang isisimbag mo, what is good in the morning? Instead of saying, I also wish you a good morning. Kasuba ko ngaya, good so morning ko. Kang nahiling ta ka, bad trip na. Yeah, di ba? So namumutan ko mga tugang, ngunya na panahon ni Adviento, si Juan Bautista, minapagirumdum sa tuya, na Adviento is not just about passive waiting, na mayo kitang gigibuhon. It's actually about active preparation and readiness for the coming of our Lord in our lives this Christmas. Kung minahanda kita kan harong, minahanda kan sa diri, minalinig kan kusina asin kwarto, kung may bisitang maabot, mas lalo po gayon na mismong ang satuyang kagurangnan ang maabot, mas lalo kitang mag-andam. Rumdumunta, ang pagirumdum asin kinurahaw ngunyan ni Juan Bautista, andamanindo andalan kan kagurangnan, tanusa, an sa iyang aagihan, magbago, magsulsol, taharanina, an kahadean ni Diyos. Amen? Sagaran ka nama, aki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog kita ngunyan, simbagunta, ining imbitasyon, kan sa tuyang Ebanghelyo, itaas niya to sa kagurangnan, an sa tuyang mga puso, asin sarabay niya tong baguhon, an mga panuga, na ginibo niya to kan kita binunyagan. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit at sindaga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato,
ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat halis sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Dahil tanahinan nyo niya to ang mensahe ni Juan Bautista na nag-aapod sa to na magbago, kan sa tong buhay asin mag-uyon sa Ebanghelyo, mamibi kita sa satong langit no na Ama, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang simbahan, siring ki Juan Bautista, magdanay na liwanag sa paglantad kan karatan, asin tingog sa pag-apod kan mga parakasala, sa pagsulsol asin pagbagong buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing iwaras sa to ang grasya, na masabutan niya to na daitan ng God maaako si Kristo sa satong puso, kung daitan ngo namid bidon ang satong mga kasaalan, asin ang pangangaipon nin kaligtasan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pagrumdum niya to na ang pagbagong buhay nagpupuon sa pagkauruyon, hagadon ta ang espiritu nin pakipag-ulian, urog na sa mga kapwa na satong nakulugan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, ang mga dukha asin mga yaon sa laylayan kan sosyedad, makamati kan pagkamuot, pag-anduyog asin pagranga kan sa indang mga kanatad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa presensya kan Diyos, sa kahadean na sa iyang inandam para sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan na Diyos, warasan na sa mong pag-andam ngunya na Adviento, magdara sa mo sa maninigong pagselebrar kan pagkanitawo kan sa imong aki, si Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang malugod kan kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, papagkanig ko sa imo ang mga pamibi asin atang, nin sa mong kapakumbabaan, asin kun sa inmayong maninigo, an ano manatabang kan gibong barhay, an tabayan mo man kami kan tabang nin sa imong kapatawadan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong taas espiritu. ang mga puso, Initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa ed. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman,
Inutob niya an katungdan kandaan na patakaran. Asin binuksan para sa mo ang dalan nin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing, sa ikadwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo ang nahaman niyang gibo. Makamtan mi ang panuga ng unyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaibakan mga angkeles, asin arkangeles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Langit at sindagan, panugan sa iyong kamurawayan. Sana sa kainasan, sana sa kainasan. Sa ngalan ng Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos, nakabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak da idodolot para sa ito. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubot. Ipinapamareta niya mo, at pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagkod na ikahambag ito. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan nagpapasalamat, tap pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siling man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, tangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron,
na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod, kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, binawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po niya na ihira sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you.
Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo na ang pagdatong sa tong pinagaandaman, siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdin na makikisumaro sa saiyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalagmaw umayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong.
an sa imo grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daogon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagud paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurang na nagngangayo-ngayo kami, nakikimaherak sa imo, kaming nabasog kan kakanon na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini, tukduan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit noon, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po ning second collection para po ini sa Pro Seminaryo as in Vocation Apostolate or National Vocation Commission. Anatipon po niyato sa mga misa kanakaaging Sabado as in Domingo, nag-abot sa 39,988 pesos and 65 centavos. Anabagta po siring na oras kan misa, 8,139 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot po sa 10,909 pesos and 15 centavos. Sa Lunes, Disyembre 8, iyo po ang solemnidad nin Inmaculada Concepcion. Ang schedule po nin Santa Misa, iyon mga minasunod. 6:45 a.m., 12:15 noon, as in 5:30 p.m. Siring man, inimbitaran po kamo na mag-atindir nin Advent Recollection sa Disyembre 12, sa oras na 6 sa pagkabanggi. Sa Disyembre 13, aldaw nin Sabado, ang Bicol Voices Choral magkakaiba po nin free concert pakatapos nin 6 na misa sa pagkabanggi, digdi sa satuyang parokya. Iniimbitaran po kamo na mag-atindir. Iniimbitaran man po kamo na maging parte kan Angel Tree Program. Ini po sa rong Holiday Assistance Program na ang laom, iyo po ang makatabang sa mga benepisyaryo sa paagi nin pagtao sa mga nangangaipo. Ang benepisyaryo sa nasabing programa iyo ang sanggatos na PWD sa paagi kan koordinasyon kan CSWDO na hali sa iba-ibang barangay na sakop ni Legazpi. Ang donor kaining programa, mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish o regalo ang gusto nindang itao. Ang donor, matao po nin impormasyon sa opisina kung si Isay ang napili ninda na tauwanan nin regalo. Ang deadline sa pagtaon nin regalo sa Disyembre 14. Asin ang pag-distribute nin regalo, gigibuhon sa December 20 sa LCC Activity Center sa oras na 9 nin pagkaaga sagud 12. Para sa iba pang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Mapuo naman po ang Misa de Aguinaldo sa Disyembre 15, sagud po ini sa Disyembre 23 sa oras na 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, mapuon man po sa December 16, sagud 24, sa oras na 4:30 sa pagkaaga. Dain na pong Misa sa oras na 6:45 sa pagkaaga. Sa mawot po magin Aguinaldo Mass sponsor, magdulok na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya, asin igwaman po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na may temang Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Para sa iba pang impormasyon, manungod sa nasabing aktibidad, magdulok na lang po sa opisina. Mawot mimang pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 1,000 pesos, 900, 500, 400 pesos. Tulong Anonymous, tig 200 pesos. Logroño and Batalier Family, 2,000 pesos. Devotee, 400 pesos. Diyos mabalos po. Gusto ko po magpasalamat sa Indo Kabos na nag-attendir kay ning misa. I just would like to remind you na sa aga po is a holy day of obligation, December 8. So obligasyon niya itong magsimba araw kang Domingo.
iyan ang Solemnity of the Immaculate Conception. Although it falls on a Monday, but still, we are obliged to attend Mass. So, ang misa po digdi, so parehas kang schedule kang regular Mass during weekdays, 6:45 as announced, 12:15, and 5:30 in the afternoon. So, see you po tomorrow. And sa December 12, as announced, kung magpundo na gari ang uran, igwa kitang Paris Advent Recollection, si Cardinal Tagle itong tigimbitaranta. So, kung di makaabot, pagtsagaan nindo ako. So 6:15 in the afternoon. Yeah. So, after kang Friday Mass na 5:30, pagkatapos po gayan, immediately, we will commence or start with a recollection, Paris recollection. Then, while the recollection is ongoing, iyon naman po yan ang aldaw na kung saan kita magkakaigwanin pagpakumpisal. Diyan po sa likod, igwa kitang confession rooms and na kung saan pwede po kita magdulok sa pagkumpisal. So, please grab this opportunity. Tanganing po kita makahanda mananggad kandalan kan kagurangnan sa satuyang buhay. As in bilang premyo, kan sa indo pong pagkumpisal, sunod na aldaw po kayan, after the 6 o'clock anticipated Mass, magkakaigwa po kita digdi sa parokyan in free concert. Yan. Kung di magparauran, si Gary Valenciano. Pero kung magparauran, so ang Bicol Voices Choral ang maharana po sa Satuya. So, 7 o'clock in the evening, so magkakaigwadig din in free concert. So, magayon na yan na time sa tahaw kang kasiributan ta, o iba mo an sa imong agom, an sa imong pamilya. So, maharanahan kita kan Bicol Voices Choral. And that is a free concert. Kaya sa ngaran kan parokya, ako man nagpapasalamat sa inyo. And sa December 10, igwaman po nin free concert and sa tuyang mga kapadean, nagigibuhon sa Astrodome. Yan. Kung day pa kamong ticket, takaypuhan manggirari, maski free, you have to have with you your tickets for admission sa laog po kan Astrodome. So, igwa pa kitang ticket. So, maghagad na lang po kamo ki Ate Arlene kung mayo kamong ticket. As in, ang mga parokya tinawan man po nin mga tickets na libre po ining concert na ini. Ma-perform duman sa tuyang mga kapadean. Gari may midbid akong taga St. Jude na ma-performan duman. Gari ma-bailing so boom tarat-tarat. Yeah. So, please be there. So, i-enjoy ta po ining Pasko. Baka sana sa pagpara-shopping. Kundi family time. Iba nindo su pamilya nindo. Yan, tanganing maugma an sa tuyang Pasko. Salamat po. Matindog na po kita. Salamat sa mga nag-serve sa tuyang misa, ang sa tuyang youth, ang sa tuyang choir, ang live streamers, ang sa tuyang lectors, ang sa tuyang pong lay minister, ang sa tuyang commentator, as in mga sakristan, and mass collectors na perming aramay mag-abot, lalong-lalo na sa pag-serve, lalong-lalo na si Cha Sally. So, salamat po sa Indo. An kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamubuton na sinmaherakon, anama, an aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Laban, ang liwanag sa katawuhan, madatong na siya ngunya. Kanusun
Salamat po.